Nyob zoo na, ib tsoom saib sawv daws, peb tuaj mus muag khoom, peb nce nram Pha La Vej tuaj mus rau, yuav nce pais rau sab nraum Moos Aum na. Tuaj txog ntawm no pom lub tsag dej no tau ntshiab si kho siab kawg nkaus li na. Dej tsaws tsag na ntawm no na. Toj roob hauv pes los kuj ntsuab xiab, tej nroj tsuag xyoob ntoo los ntsuab xiab kho siab kawg nkaus li. Ntawm no thiaj li yog dej toj siab tiag tiag, tus dej no mas haus ntxim qab heev li. Tuaj txog ntawm no, tuaj pom tej toj roob hauv pes no hnov kab quaj zom zaws, nco txog lub neej thaum yus tej kwv tij neej tsa nyob ua ke thiab, kho siab kawg nkaus li os. Peb yuav nce mus rau puag saum toom kev liab liab saum no na. Nce puag tom kwj ha no mus rau puag saum toom kev saum no nce toj heev li na. Ib chim mas mam li nce mus ntau saud na. Nce toj tiag tiag, peb nce nram ub tuaj twb nce heev li lawm lauj. Tseem tshuav ib toom no rau saud tseem nce toj deb kawg nkaus thiab. Tsis paub tias mus ntawd rau tod nws yuav nce los yuav nqis zoo li cas thiab na. Nej nrog peb mus saib thiab seb puas nce toj los yog yuav nqis hav. Nram no yog cov Hmoob nyob rau nram Pha La Vej nrad tuaj lov kaus xyoob Tuam Tswm na, lawv tuaj lov kaus xyoob los rau tom no, lawv tes ntsuag tom toom kev nkaus tom no. Lawv caij lus cav tuaj xwb na, lawv tuaj lov kaus xyoob tom no. Tuaj deb kawg nkaus li thiab na. Txoj ncauj ke peb yuav mus, peb yuav mus rau tog tom no na. Yuav mus qhov no nraud, yuav nqis hav deb heev thiab na. Peb lub tsheb kub heev, peb tseem muab nres ntawm no laub dej rau kom txias zog peb mam mus na, nce toj dhau lawm. Tuaj tau ib xuab moos no ces yog nce li nce nkaus xwb na. Saum txoj kev saum no nws muaj kuj yem li no na. Toj siab tiag tiag. Dab laug quaj ploj loog puag nram kwj ha tuaj xwb. Cas tsis quaj los ze pem no ne? Dab laug quaj quaj puag nram no tuaj na. Tus dej no, dej tha mab xaj mas zoo saib tas tas li, zoo nkauj tshaj plaws li. Yog Maiv Nyiaj koj tus me nyuam koj cia nce. Tej mas zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Lub ntawd zoo nkaus tsheb muag khoom lub ntawd. Tais puag nram no lawm. Nab txaij ntau li ntau. Muaj pas xyoob tib si. Peb yuav nqis mus rau puag nram toom kev liab liab nram no lawm, txoj kev no. Nqis mus rau puag nram no na. Nqis mus deb tshaj plaws li na. Txoj kev no nce puag nram no tuaj rau lub roob no sab nraud, lub me nyuam ncov no rau sab nraud, mam li los rau tom no. Los yog qhov nrau tshiab xyoo no xwb na txoj kev no na. Nrau tsag av tob tiag tiag. Peb lub tsheb nres qhov no, peb los pem no los na. Los pem no los peb tseem tab tom yuav nqis los nrad na.